¿cómo están? El día de hoy vamos a leer Pulgarcita. Había una vez una mujer que ansiaba mucho tener un hijo. Fue a ver a una hada y le dijo: me encantaría tener un hijo. ¿Podrías decirme dónde puedo encontrar uno? Oh, eso es fácil de conseguir, dijo el hada. Aquí tienes un grano de cebada. No es exactamente de la misma variedad que los que crecen en los campos de los graneros y que comen las gallinas. Ponlo en una maceta y verás qué pasa. Gracias, dijo la mujer, y le dio al hada 12 chelines, que era el precio de la cebada. Luego fue a casa y la plantó, y allí creció una flor grande y hermosa, parecida a un tulipán, pero con las hojas bien cerradas, como si aún fuera un capullo. Es una hermosa flor, dijo la mujer, y besó los pétalos rojos y dorados. Al hacerlo, la flor se abrió y pudo ver que era un tulipán de verdad. Pero dentro de la flor, sobre los estambres de terciopelo verde, se sentaba una doncella muy delicada y grácil. Era apenas la mitad de larga que un pulgar, y le dieron el nombre de Pulgarcita, por su pequeño tamaño. Una cáscara de nuez elegantemente pulida le servía de cuna. Su cama estaba hecha de hojas de violeta azul, con una hoja de rosa como colcha. Allí dormía por la noche, pero durante el día se divertía en una mesa, donde la campesina había colocado un plato lleno de agua. Alrededor de este plato había coronas de flores con sus tallos en el agua, y sobre él flotaba una gran hoja de tulipán que le servía de barca a la pequeña. Allí se sentaba y remaba de un lado a otro con 2 remos de crin blanca. Era un espectáculo muy bonito. Pulgarcita también cantaba con una suavidad y dulzura que jamás se había oído un canto igual. Una noche, mientras yacía en su bonita cama, un sapo grande, feo y mojado, se coló por un cristal roto de la ventana y saltó justo sobre la mesa donde ella dormía, bajo su edredón de hojas de rosa. ¿Qué mujercita más bonita sería esta para mi hijo?, dijo el sapo, y cogió la cáscara de nuez en la que dormía Pulgarcita. Saltó con ella por la ventana hacia el jardín. En la orilla pantanosa de un ancho arroyo del jardín vivía el sapo con su hijo. Era aún más feo que su madre, y cuando vio a la bella doncella en su elegante lecho, solo pudo gritar: «Cuac, cuac, cuac». «No hables tan alto o se despertará», dijo el sapo, «y podría escaparse, pues es tan ligera como el plumón de un cisne. La colocaremos sobre una de las hojas de nenúfar en el arroyo. Será como una isla para ella, tan ligera y pequeña, y entonces no podrá escapar. Y mientras esté allí, nos apresuraremos a preparar el camarote bajo el pantano, donde vivirás cuando te cases». A lo lejos, en el arroyo, crecían varios nenúfares, con anchas hojas verdes que parecían flotar sobre el agua. La hoja más grande parecía más lejana que las demás. El viejo sapo nadó hacia ella con la cáscara de nuez, donde Pulgarcita aún dormía. La pequeña criatura se despertó muy temprano en la mañana y comenzó a llorar amargamente cuando descubrió dónde estaba, pues no podía ver nada más que agua a cada lado de la gran hoja verde y ninguna forma de llegar a la tierra. Mientras tanto, la vieja sapo estaba muy ocupada bajo el pantano,
adornando su habitación con juncos y flores silvestres amarillas, para embellecerla y darle un toque especial a su nueva nuera. Luego nadó con su feo hijo hasta la hoja donde había depositado a la pobre Pulgarcita. Quería traer la bonita cama para colocarla en la cámara nupcial y tenerla lista. La vieja sapo se inclinó ante ella en el agua y dijo: «Aquí está mi hijo, será tu esposo y vivirán felices juntos en el pantano junto al arroyo». Curac, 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 fue todo lo que su hijo pudo decir. Así que el sapo tomó la elegante, pequeña cama y se la llevó nadando, dejando a Pulgarcita sola sobre la hoja verde, donde se sentó a llorar. No soportaba la idea de vivir con el viejo sapo y tener a su feo hijo por esposo. Los pececillos que nadaban en el agua habían visto al sapo y oído lo que decía, así que ahora levantaban la cabeza para mirar a la pequeña doncella. Tan pronto como la vieron que era muy bonita y les molestó pensar que debía irse a vivir con los feos sapos. No, nunca debe serlo. Así que se reunieron en el agua, alrededor del tallo verde que sostenía la hoja sobre la que se encontraba la doncella, y la mordisquearon desde la raíz. Entonces la hoja flotó río abajo, llevándose a Pulgarcita lejos, fuera del alcance de la tierra. Pulgarcita pasó por muchos pueblos, y los pajaritos de los arbustos la vieron cantar. ¡Qué criaturita tan hermosa! Así que la hoja nadó con ella cada vez más lejos, hasta que la llevó a otras tierras. Una graciosa mariposita blanca revoloteaba constantemente a su alrededor, y finalmente se posó en la hoja. La doncella se alegró, pues ahora el sapo no podría alcanzarla, y el paisaje por el que navegaba era hermoso. El sol brillaba sobre el agua hasta que relucía como oro líquido. Se quitó el cinturón y ató un extremo alrededor de la mariposa, sujetando el otro extremo de la cinta a la hoja, que ahora se deslizaba mucho más rápido que antes, arrastrando consigo a Pulgarcita. En ese momento un gran abejorro pasó volando. En cuanto lo vio, la agarró por su delicada cintura con sus garras y voló con ella hacia un árbol. La hoja verde se alejó flotando en el arroyo, y la mariposa voló con ella, pues estaba atrapada en ella y no podía escapar. Oh, qué susto sintió Pulgarcita cuando el abejorro voló con ella al árbol. Pero sobre todo sintió pena por la hermosa mariposa blanca que había atado a la hoja, pues si no lograba liberarse, moriría de hambre. Pero el abejorro no se preocupó en absoluto por el asunto. Se sentó a su lado sobre una hoja verde, le dio de comer miel de las flores y le dijo que era muy bonita, aunque no se parecía nada a un abejorro. Al cabo de un rato, los abejorros que vivían en el árbol vinieron a visitar a Pulgarcita. La miraron fijamente y entonces las jóvenes abejorras levantaron las antenas y dijeron: «Solo tiene 2 piernas, qué fea se ve». «No tiene antenas», dijo otra. «Tiene la cintura muy delgada, puf, parece un ser humano». «Ay, qué fea es», dijeron todas las abejorras. El abejorro que se le había escapado les creyó a todas cuando dijeron que era fea. No tenía nada más que decirle y le dijo que podía ir a donde quisiera.
Entonces voló con ella desde el árbol y la colocó sobre una margarita. Y ella lloró al pensar que era tan fea que ni siquiera los abejorros tendrían nada que decirle. Y durante todo ese tiempo fue realmente la criatura más hermosa que uno puede imaginar, tan tierna y delicada como una hermosa hoja de rosa. Durante todo el verano la pobre Pulgarcita vivió completamente sola en el vasto bosque. Tejió una cama con briznas de hierba y la colgó bajo una hoja ancha para protegerse de la lluvia. Chupaba la miel de las flores para alimentarse y bebía en el rocío de sus hojas cada mañana. Así transcurrieron el verano y el otoño, y luego llegó el invierno, el largo y frío invierno. Todos los pájaros que le habían cantado tan dulcemente habían volado, y los árboles y las flores se habían marchitado. El gran trébol bajo cuyo refugio había vivido estaba ahora enrollado y arrugado. No quedaba más que un tallo amarillo y marchito. Sintió un frío terrible, pues tenía la ropa rasgada y ella misma estaba tan frágil y delicada que casi murió congelada. También empezó a nevar y los copos de nieve, al caer sobre ella, eran como una palada entera cayendo sobre uno de nosotros, pues nosotros somos altos, pero ella solo medía 1 pulgada. Se envolvió en una hoja seca, pero ésta se quebró por la mitad y no pudo mantenerla caliente. Tembló de frío. Cerca del bosque donde vivía había un maizal, pero el maíz llevaba mucho tiempo cegado. Solo quedaban rastrojos secos y desnudos que sobresalían del suelo helado. Para ella era como atravesar un gran bosque. Ay, cómo temblaba de frío. Por fin llegó a la puerta de un ratón de campo que tenía una pequeña madriguera bajo el rastrojo de maíz. Allí vivía el ratón de campo, calientito y cómodo, con una habitación llena de maíz, una cocina y un hermoso comedor. La pobre Pulgarcita estaba de pie ante la puerta como una mendiga y pidió un trocito de cebada, pues llevaba 2 días sin comer. Pobre criatura, dijo el ratón de campo, porque en realidad era un buen ratón. Ven a mi cálida habitación y cena conmigo. Estaba contenta con Pulgarcita, así que le dijo: eres bienvenida a quedarte conmigo todo el invierno si quieres, pero debes mantener mis habitaciones limpias y ordenadas y contarme historias porque me gustará mucho escucharlas. Y Pulgarcita hizo todo lo que el ratón de campo le pidió y se sintió muy cómoda. Pronto tendremos una visita, dijo el ratón de campo un día. Mi vecino me visita 1 vez por semana. Está mejor que yo. Tiene habitaciones grandes y viste un hermoso abrigo de terciopelo negro. Si tan solo pudieras tenerlo como esposo, estarías bien atendida sin duda. Pero él es ciego, así que debes contarle algunas de tus historias más bonitas. Pulgarcita no sentía el menor interés por este vecino, pues era un topo. Sin embargo, vino a visitarlo, vestido con su abrigo de terciopelo negro. Es muy rico y erudito, y su casa es 20 veces más grande que la mía, dijo el ratón de campo. Era rico y erudito, sin duda, pero siempre hablaba con desdén del sol y las hermosas flores, porque nunca las había visto. Pulgarcita se vio obligada a cantarle: Mariquita, Mariquita, vuela a casa, y muchas otras bonitas canciones. Y el topo se enamoró de ella porque tenía una voz tan dulce. Pero aún no decía nada, pues era muy prudente y cauteloso.
Poco antes el topo había cavado un largo pasadizo bajo tierra que conducía desde la morada del ratón de campo hasta la suya, y allí tenía permiso para pasear con Pulgarcita cuando quisiera. Pero les advirtió que no se alarmaran al ver un pájaro muerto. En el pasillo era un pájaro perfecto, con pico y plumas, y no podía llevar muerto mucho tiempo. Yacía justo donde el topo había hecho su paso. El topo tomó en la boca un trozo de madera fosforescente que brillaba como fuego en la oscuridad. Luego se adelantó para iluminarlos a través del largo y oscuro pasillo. Cuando llegaron al lugar donde yacía el pájaro sin vida, el topo asomó su ancha nariz por el techo, de modo que la tierra se dio y la luz del día iluminó el pasillo. En medio del suelo yacía una golondrina, con sus hermosas alas plegadas hacia los costados, las patas y la cabeza hundida bajo las plumas. El pobre pájaro evidentemente había perdido la vida a causa del frío. A Pulgarcita le entristecía mucho verla. Amaba tanto a los pajarillos, durante todo el verano había cantado y gorjeado para ella con tanta belleza. Pero el topo la apartó con sus patas torcidas y dijo: ya no cantará más. Qué miserable debe ser nacer pajarillo. Doy gracias de que ninguno de mis hijos será jamás pájaro, pues no pueden hacer más que gritar pío pío, y siempre deben morir de hambre en invierno. Si puedes decirlo como hombre inteligente, exclamó el ratón de campo, ¿de qué sirve que piar así? Cuando llegue el invierno debe morir de hambre o de frío. Aún así las aves son de muy alta cuna. Pulgarcita no dijo nada, pero cuando los otros dos le dieron la espalda al pájaro, se agachó, le acarició las suaves plumas que cubrían la cabeza y le besó los párpados cerrados. Quizás este fue quien me cantó tan dulcemente en verano, dijo. Y cuánto placer me dio, querido y hermoso pájaro. El topo tapó el agujero por donde entraba la luz del día y acompañó a las damas a casa. Pero Pulgarcita no pudo dormir durante la noche, así que se levantó de la cama y tejió una gran y hermosa alfombra de heno. Lo llevó hasta la golondrina y la extendió sobre él, con un poco de plumón de las flores que había encontrado en la habitación del ratón de campo. Era suave como la lana, y extendió un poco a cada lado del pájaro para que se abrigara en la tierra fría. Adiós, pajarito bonito, dijo. Adiós. Gracias por tu delicioso canto durante el verano, cuando todos los árboles estaban verdes y el cálido sol nos iluminaba. Luego apoyó la cabeza en el pecho del ave, pero se alarmó, pues parecía como si algo dentro del pájaro hiciera pum, pum. Era el corazón del ave. Estaba viva, solo entumecida por el frío, y el calor le había devuelto la vida. En otoño todas las golondrinas vuelan a países cálidos, pero si alguna se queda, el frío la agarra, se enfría y cae como desmayada. Permanece donde cayó y la nieve fría la cubre. Pulgarcita temblaba mucho, estaba muy asustada, pues el pájaro era grande, mucho más grande que ella. Solo medía 1 pulgada, pero se armó de valor. Cubrió con más lana a la pobre golondrina y luego tomó una hoja que había usado como su propia colcha y se la puso sobre la cabeza. La noche siguiente volvió a escabullirse para verlo,
Estaba vivo, pero muy débil. Solo pudo abrir los ojos un instante para mirar a Pulgarcita, que estaba allí sosteniendo un trozo de madera podrida en la mano, pues no tenía otra linterna. Gracias, linda doncella, dijo la golondrina enferma. He entrado en calor también, que pronto recuperaré las fuerzas y podré volver a volar bajo el cálido sol. Oh, dijo ella, ahora hace frío afuera, nieva y hiela. Quédate en tu cama calentita, yo te cuidaré. Le trajo agua a la golondrina en una hoja de flor y después de beber, le contó que se había herido un ala con un espino y que no podía volar tan rápido como los demás, quienes pronto se irían lejos, rumbo a tierras cálidas. Finalmente cayó a tierra y no recordaba nada más, ni cómo había llegado hasta donde ella la había encontrado. La golondrina permaneció bajo tierra durante todo el invierno, y Pulgarcita la cuidó con cariño y amor. No les contó nada al topo ni al ratón, pues no le gustaban las golondrinas. Pronto llegó la primavera y el sol calentó la tierra. Entonces la golondrina se despidió de Pulgarcita y ella abrió el agujero en el techo que el topo había hecho. El sol los iluminaba tan hermosamente que la golondrina le preguntó si quería ir con él. Podría subirse en su lomo, dijo, y volaría con ella hacia el verde bosque. Pero ella sabía que al ratón de campo le dolería mucho dejarla así. Así que dijo, no, no puedo. Adiós entonces. Adiós, buena y linda doncella, dijo la golondrina y voló hacia la luz del sol. Pulgarcita lo miró y se le llenaron los ojos de lágrimas. Le tenía mucho cariño a la pobre golondrina. Pío, pío, cantaba el pájaro mientras volaba hacia el verde bosque. Y Pulgarcita se sintió triste. No le permitían salir al cálido sol. El maíz que se había sembrado en el campo sobre la casa del ratón de campo había crecido hasta las nubes y formaba un denso bosque para Pulgarcita, que medía solo 2,5 centímetros. Te vas a casar, pequeña, dijo el ratón de campo. Mi vecino me ha pedido. Qué suerte para una niña pobre como tú. Ahora prepararemos tu traje de boda. Debe ser de lana y lino. No debe faltarle cuando seas la esposa del topo. Pulgarcita tenía que girar el guso, y el ratón de campo contrató a 4 arañas para tejer día y noche. Todas las noches el topo la visitaba, y no paraba de hablar del fin del verano. Entonces celebraría su boda con Pulgarcita. Pero ahora el calor del sol era tan intenso que quemaba la tierra, endureciéndola como una piedra. En cuanto terminara el verano, la boda tendría lugar. Pero Pulgarcita no estaba nada contenta, pues no le gustaba el pesado topo. Cada mañana al salir el sol y cada tarde al ponerse, se escabullía por la puerta, y mientras el viento apartaba las mazorcas de maíz para que pudiera ver el cielo azul, pensaba en lo hermoso y brillante que parecía allá afuera, y deseaba con todas sus fuerzas volver a ver a su querida amiga, la golondrina. Pero esta nunca regresó, pues para entonces ya había volado lejos, adentrándose en el hermoso y verde bosque. Cuando llegó el otoño, Pulgarcita ya tenía su atuendo listo, y el ratón de campo le dijo: dentro de 4 semanas debe celebrarse la boda. Entonces lloró y dijo que no se casaría con ese desagradable topo.
Tonterías, respondió el ratón de campo. No te empecines o te morderé con mis dientes blancos. Es un topo muy guapo, y la propia reina viste terciopelos y pieles más hermosos. Sus cocinas y bodegas están a rebosar. Deberías estar muy agradecido por tan buena fortuna. Así se fijó el día de la boda, en el que el topo se la llevaría a vivir con él, en las profundidades de la tierra, y nunca más volvería a ver el cálido sol, porque a él no le gustaba. La pobre niña estaba muy triste ante la idea de despedirse del hermoso sol, y como el ratón de campo le había dado permiso para quedarse en la puerta, fue a mirarlo una vez más. Adiós, sol brillante, gritó, extendiendo el brazo hacia él, y luego caminó una corta distancia desde la casa, pues el maíz había sido cortado y solo quedaba el rastrojo seco en el campo. Adiós, adiós, repitió, abrazando una pequeña flor roja que crecía a su lado. Saluda a la golondrina de mi parte si la vuelves a ver. Pío, pío, sonó de repente sobre la cabeza. Levantó la vista y allí estaba la golondrina, volando cerca. En cuanto vio a Pulgarcita se alegró muchísimo. Ella le contó todo lo que había pasado, que estaba dispuesta a casarse con el topo aunque no quería, y a vivir para siempre bajo tierra, sin volver a ver el sol. Y mientras se lo contaba lloraba. Se acerca el frío invierno, dijo la golondrina, y voy a volar a países más cálidos. ¿Vendrás conmigo? Puedes sentarte en mi lomo y sujetarte con tu faja. Entonces podremos volar lejos del topo feo y sus habitaciones sombrías. Lejos, más allá de las montañas, a países más cálidos donde el sol brilla con más fuerza que aquí, donde siempre es verano y las flores se abren con mayor belleza. Vuela ahora conmigo, querida pequeña. Me salvaste la vida cuando yacía congelada en ese oscuro y lúgubre pasadizo. Sí, iré contigo, dijo Pulgarcita, y se sentó en el lomo del pájaro, con sus pies sobre sus alas extendidas, y a todo cinturón a una de sus plumas más fuertes. La golondrina se elevó en el aire y voló sobre el bosque y el mar, muy por encima de las montañas más altas, cubiertas de nieve eternas. Pulgarcita se habría congelado en el aire frío, pero se escabulló bajo las cálidas plumas del ave, manteniendo su cabecita descubierta, para poder admirar las hermosas tierras que sobrevolaban. Finalmente llegaron a los países cálidos, donde el sol brilla con fuerza y el cielo parece mucho más alto que la tierra. Allí, en los setos y junto al camino, crecían uvas moradas, verdes y blancas. Limones y naranjas colgaban de los árboles en los campos, y el aire fragaba mirtos y azares. Hermosos niños corrían por los caminos rurales, jugando con grandes mariposas alegres, y a medida que la golondrina volaba más y más lejos, cada lugar parecía aún más encantador. Por fin llegaron a un lago azul, y junto a él, a la sombra de árboles del verde más intenso, se alzaba un palacio de deslumbrante mármol blanco, construido en tiempos antiguos. Las vidas se agrupaban alrededor de sus altos pilares, y en la cima había muchos nidos de golondrinas, y uno de ellos era el hogar de la golondrina que llevaba Pulgarcita. Esta es mi casa, dijo la golondrina, pero no te conviene vivir allí, no estarías cómoda. Debes elegir una de las hermosas flores, y yo te plantaré en ella.
y así tendrás todo lo que puedas desear para ser feliz. Eso será encantador, dijo, y aplaudió con sus manitas de alegría. Una gran columna de mármol yacía en el suelo, la cual al caer se había roto en 3 pedazos. Entre estos pedazos crecían unas bellísimas flores blancas, así que la golondrina bajó volando con Pulgarcita y la colocó sobre una de las anchas hojas. Pero qué sorpresa se llevó al ver en medio de la flor a un hombrecito diminuto, blanco y transparente como si fuera de cristal. Llevaba una corona de oro en la cabeza y delicadas alas en los hombros, y no era mucho más grande que ella. Era el ángel de la flor, pues en cada flor habita un hombrecito y una mujercita, y este era el rey de todos. ¡Oh, qué hermoso es!, susurró Pulgarcita a la golondrina. Al principio, el principito se asustó bastante con el pájaro, que parecía un gigante comparado con una criatura tan delicada como él. Pero al ver a Pulgarcita, se llenó de alegría y la consideró la doncella más hermosa que jamás había visto. Se quitó la corona de oro de la cabeza, se la puso a ella y le preguntó su nombre, y si quería ser su esposa y reina de todas las flores. Este ciertamente era un tipo de esposo muy diferente del hijo del sapo o del topo con su terciopelo y pelaje negros. Así que le dijo que sí al apuesto príncipe. Entonces todas las flores se abrieron y cada una surgió una damita o un señorito, todos tan hermosos que era un verdadero placer contemplarlos. Cada uno le trajo un regalo a Pulgarcita, pero el mejor regalo fue un par de hermosas alas que habían pertenecido a una gran mosca blanca y se las sujetaron a los hombros de Pulgarcita para que pudiera volar de flor en flor. Entonces hubo mucho regocijo y a la pequeña golondrina que estaba sentada sobre ellos en su nido se le pidió que cantara una canción de bodas, lo cual hizo como lo mejor que pudo. Pero en su corazón se sentía triste, pues quiere mucho a Pulgarcita y no hubiera querido separarse nunca más de ella. Ya no debes llamarte Pulgarcita, le dijo el espíritu de las flores. Es un nombre feo y tú eres tan hermosa. Te llamaremos Maya. Adiós, adiós, dijo la golondrina con el corazón apesadumbrado al dejar los países cálidos para regresar a Dinamarca. Allí tenía un nido sobre la ventana de una casa donde vivía el escritor de cuentos de hadas. La golondrina cantó pío pío y de su canto surgió toda la historia.